Ma ano ko wang Boyd brada kwasi korendek di de ina studio ti de ano ala sonde ay meka modo disi ma nomo ti de ateke bay sigiri ko no ya ateke bay sigiri ko na mi let's say mi apa basi Ramon Macnac maswit ko na ini basi Ramon. Dankjewel me bar odina ala seitu China nga biji alas ma den sma di sabi nanga dino sapmi tu ete meju biji odi. Krantani basira man ko nanga spesrutu boskopu yere e funta arki boro fara u abijaso ina barpe u ap brada Dwight Fransman. Faide Dwight. Ai mi de safri era sisa flos metaktani u a okasi sa ji minanga basira mon fu konjaso u prati wang mi den kwam prespari boskopu nanga den archimang en mi britishi mi britishi want mi no silanga ai no pisting ai kota ko afiari no ja zeker moro faru apang wang brada ina barpe brada Wilho Piqué. Luisteraars thuis, goedemiddag. Wala malasat mik bamis don ja so tide nanga sisa flos. Iemand de na techniek. Die voor het eerst. Het is een grote wens van mijn schuine streep droom. Voor we met nanga basi Ramon Macnac. Nanga brada Korendijk zat ik ba op mijn lange. Maar voor mij gaat er een droom en een wens in vervulling. Dus meer baru odi na oso. Ja, basi usap brada Wilho uyere fur tap barpek ba. As don jati se di de bakadina fu di aba prakseri fu koina te fu akata naptata kondre jaso afda tete ade jaso na umindri. Aksi basi Ramon Macnac aksi fu konjaso fu cara nyusukong misref fausa takenang fai taken serana tonguta except popula atek mina futu okay ite we tak serana tongo maar te sekte popula te mi gramma botaken dipi serana tongo da botaki mis dome gunya ja want I nyami to ja nyami e gunya that now what ma atori teken na futu atori tek mina futu dat not takatief maar overrompeld dus letterlijk as tek mina futu ja rasa to bote ja letterlijk na tek ya futu okay ma kono go tum sifuru se pasi koko na spesrutu a prespari boskopus sanju kon chajunja subaya mi yesi kaka altijd me doen zo me ki de amadi kwechimi yep serekami abentak altijd doifi goda doifi sene free fosi dus me ki asan brokopoti introduceer door Masra Dwight damego dan la nentapu en let well de sma de arki mek de arki boom want inapis disi mi denk tak mi okanga want tusani di kan des ma osnap verstel schreef tak ma hoe en dat pe yoshitaki uben potato diskong badoro nasranang pas en dan ik is een forum op internet bij de mabego een discussie daarover en ano a discussie op zichzelf en a trobi abu opbouwen maar aan niveau sang bezig dape no de opbouwen die asanifu unu dan tentak unu afkomstig uit Afrika ja dan ano de opbouwen afas dati en minogo intap den kari dape omdat je gaat niet 5 minuten je redeneer dwars zomaar. Je teotaki voor wie alles aan diotaki meki ap wambung geweg. Maar api profeet vast aan dat baka. En dat mi no mit tapu anet. Omdat teotak den tor disin, je man bewijs in potentieel op wet. Je man voorsan aan taki luku disnatori en daarover. En sinds ons maar kan kontapa aan niveau dat ik sang wat je bepaalde san kondalen, dan weet ik sweet en daarbij nou hargo harko no de wakain walein. Dus zo
So, mi denka atendoro no fugiera boskopu. Até que a foto. True, atik maar goed. Zo, maar Anegi, we zijn op alles voorbereid. Die eigenlijk mi kombaka voor Sernang, want Davis Basiramon door ja, mi ben de dape tumu. Maar vis mi ben gona Sernang dan want tori betaki ba. En atori disi na wan missie, aan wan tour na wan missie, fugo na Ghana, fugo pour fio. Asan charing ka doro lang overwegen, omdat aan wan chimpis tori. En a moment sa charing ka doro en you no tek prakseri boom, dan you kan creëer broeia, you kan char broeia kong, vooral nasma die denki tak den sabi, matego moro fini, moro dipi inatori, da ausortak deno sabi ena fasi. Dus mine tak deno sabi, ma deno sabi na fasi. Ala de sandisi, dus mine sab ik kan tak mine sab a woord in Senantongo, maar sang uno e probeer voodoo. Na nee, mem taken trafasi. Sa uno odo. Ano proberi, maar sa odo. Ja. Na pur fio. In 3 kondre. Oké. Me mag acties aan niet kamede? Ja. Ja, want je tak yo pur fio. Ja. Fusuma. Dape mego. Oké. Ja. Luku un confado wa fasi in Sernang sang ano un bewaning so. Na un serie na roof un puro alla soort fasi ma ano fiti. Ano be de uitwet man botaki vrije wil. Ja. Toch? Na a moment san you de ontheemd, dan wan psychologisch proces e kon op gang. En wan losma e onderschat a effect voor a psychologisch proces dat hij. Ja, dus eigenlijk wan lauw sani. 2014, dus eigenlijk wan lauw sani. En te weta katibotori, dan wan lo blaka brada na sisa. De vinden eigenlijk wan onderwerp ververi. Asani veerding. Omdat de vindt dat jong, na fosten sani, de sani sakba. Omelanga. Inderdaad, absa, maar a effect ving, de ete. En na asan dati, wo de bezig, en de bezig voor creëer, a weet man taki, a draagvlak ving. If you want creëer a draagvlak, dat je moest maar verstaan, sana fio, sana kunu, sana siba, ala de soort san dati. Dus we broko, asan jitsma. Mina mama, ik kan tak redelijk fanatiek aan bepaalde sani. Ik zit op bepaalde fora, dus internetforums. En dan je ziet aki, je abi mansa de voor, je hebt mansa de tegen. En dat mag, want dat is horasan sweetie toch, als aan gezond. Want aan alle mansa de tegen, wa broko je. Juist, als aan voor des maar je ab van nodu, voor je grow in atori. Ja. Oké. Maar je abi ook toe bepaalde massa abi wan bepaalde ning in een materie die zie. En de sma dat die vanuit zijn ook benodig de sma dat ook toe uit voor jongen. If je ab wan sam taki, kafesi, dat we taki. Alleen uno et toets niet aan de hand voor sa ulibis masabi, masa aye et charkom. En aye da metak wan konfo wan kabra. Dat we taki. En dat onde bezig op een heertra niveau, een heertra vlak. En bij deze, met dat etenwalesi, if man de sa eyere met takno of te basitaki, if je op wasan, charing kafesi, dat we charing kon gewoon akring, want amus man. En anotak basi e vrede of vrede, nee, asana wasan un ala, want teo go naar Afrika, dan wo pour afiofio, anoji basi ramon of Jimmy of die brada kwasi of sisa flos. Nee, naji a blaka buba.
En mi abwan boemati na Trinidad. Meneer Devenish. Aman is ook toe voor in Atori. En het is een autoriteit. Is dat toch? Allemaal kan erkennen dat Blakabuba een probleem. Alleen, uno de in staat voor achterhaal sana een probleem. Maar motaking gewoon van mij Dwight denking. We zijn geen tweede rangs burgers, geen derde rangs burgers, geen vierde rangs burgers, maar we zijn misschien zesde of zevende rangs burgers. Is dat toch? En dan kan dit soort idee in Afrika en juno op rechten tap judoti. Idee bij mij dit toch? Even een kort voorbeeld. Je hebt de multinational dat ik ga eventjes naar Nigeria, dan je hebt Shell dat maar die is heer en meester. Toch? Ja. Er loopt de pipeline waar miljarden aan euro's en US-dollars doorheen gaan, maar niemand van het land of van het continent profiteert ervan. En dan wil je me afschepen met $1000 omdat ik je land heb beveld. No anokang, isabi toch? En mi kan go so doro tot in lengte vandaag, maar je ziet aki unu wie zou we doen ageersleki desmano wan unu. En dan mi belees van Santa pa internet voor nee, die zien op te maken aan fiu op te maken aan een mentaliteit voor ablakamang. De karen een krabbe mentaliteit. Er valt iets voor te zeggen, maar wat mentaliteit moest moppen nou aan pressie, toch? Ik moest moppen nou aan pressie. Wel, dan wil ik dat herleiden naar fiu. Want uno bede so, doe bede jari, om een 20 jari geleden naar Afrika, was het een trots ras dat alles in orde had. Isabi? En de sandati, wan losma no sabi, dat hij uno ben da yayo, uno ben deso. Unbe lop makandra en uno be ap a mentaliteit san wan lo blaka brada nanga sisa ko abi ten opzichte van makandra. En asan e bigi na wan presi en aboskopu di Basi Ramon kisi aan wasani voor one day of one wiki. Na in de jaren 90, ik ben abinboom 1992 of 98, maar jaren geleden. Maar abin soor marchikba tak am kakring. Dan nou die akakring dat in de voorzichtig van je charing kon. Dus nou een boskopu basi maknak Ramon kisi voor being nanga as tori di si fugo pura fio. Klopt, vanuit wang boskopu. En precies dat eigenlijk a gevoeligheid de. Omdat ik, if je no charing kon buna visi, dan wan losma kan denken dat, maar sandis no ap te maken nanga fio fa voor blaka buba, ap spesroute te maken nanga Basi Ramon. Dus van weet mijn karing, persoonsverheerlijking. Toch? Maar anodati. En if you want sap dati, dan punt 1, I begin na bribi. Punt 2, dan ik ben debij eigenlijk in een sessie. Sa misref mek mee na akata, na wan lotrasma. En eigenlijk ook toen een zo, die verstand in voor amaterie. Dan Yusref Oshi alleen tak ai, akang. En te weet tak fio, dan im sap ook toe sana fio. En dat is belangrijk, want dat bij begin. If je tak fio, dan fio op een gevolg toch? If hij tan langer, op een gegeven moment, weet mij dat het wordt chronisch. Ja, maar dan mi vindt dat no deso, je moest je de arkimang sana fio. Want wan loprak serie de sana fio, wans ma moest tak no kring, chatu, mek alas ma kon grabu sana fio. Dat mo mino jompo mi basi das donjas. Mi kan doen dat. Abon. Teutak fio. Nou, abeng over mandi atibrom nanga Bruxelles, dus Bruya, mindri tu partij, tu sma, of moralek tu sma, maar cabra voor den tu sei dati, tek partij die den. Yes, yorka koinatori. De desma kombo mooi ina krutu of ina trobi, dana fio. Daarom, fio, den bigisma leri tak anenya foruga sabana, mana libisma aichiri enyang.
So ras fio de da yor kay bumui inator. En fio ka ontstaan tussen bradanga sa, sanga sa, bradanga brada, mangap ching, umanga mang. Maar kan ook toe in wang samenwerking pe desam pe libisma de en pe yeye kamandi door. Akan de door wan taki of door wan handeling. Fio kan sa ook toe door doordat die to bumati die eduansani samen waf den no handel boom te opzichte van trouwen, dan fio kan ontstaan in een sansa die doet samen. Zodat als je iets samen doet en een geestelijke ordening verstor, fio de drapen. En dat ben de moro mooi sansa gado ja esteras na grondtapu. Op dat uno be mag libi wan vast din of it na ngous refi. A broederschap, a lobby juice refi. Dat die ibe paite pore een bepaalde fasie. Eigenlijk want tranga fasi na ngai libi. En wan moro bidi fio no de en ontstaan leki a pisipe seru serefi ji wetman. Wetman natuurlijk mek a moeite op slinkse manier, maar uiteindelijk eerste hap na seru serefi den. En laten den tang gebruik trouwen voor tanseer door. En if je lukt gewoon normaal in het Saranang en u lukt bigis masani de bijvoorbeeld para, de tak para Mallorca se oseitan, dat if je fades ma fa cabratori moeilijk drapen of wan chink buskondere bijvoorbeeld. If je ben go zomaar een parapje of een buskondere chink, jullie man ego zomaar go kisi vreselijk contact na zo'n chink, dat je no ben pais op of paisan, dat je ben shikba o tranga a seifu yorka san fu beroko. Taki dede ben kan koinator dati. Ino beko ti kwam parap chin zomaar. En eigenlijk is het tot nu toe zo, maar je shitak te zo'n chin jensref zomaar, ino payaski, ino wakana fasi, dat alibi afas chinate ko weather, of alibi nego nooit, altijd is er wat. Dus de san dat de, maar amoro bidi fio amafu ala mekunu serefi na apiseri. En dat komi na ngou, taanga en dat bedruk apisifu a slavernij. Baka a slavernij, hè? Dat ureke san kon boom. Want fio aba eigenschap dizin. If tidem yangai op kiswa mandi, wa wordt fadom, maar kan de we tak gewoon door, maar samedu, if na wasani ben Jimmy, da ano minute vrede wasan funyang, dan mine pike next stage en vervallen, dan heb ik mitro wabaka. Metikanga anus metro wangatra ano. You sabi. A deze chara en yasan jimbaka, maar toevallig angre kirmi. Dan draai luku links rechts in als je dan nyameng. Na, a fio dat ik bana dede. A yorka hoor yukba. Dat na waf den sani. En moro lange atang, mora mai kolepi. Moro you over giti, moro over ratio. En a mapa fio, samsana abrasei. En ja so samsa, ukonas ranang, wambeser atrawa, maar tegelijkertijd ook toe. Soms je later de nakomelingen, kolibinanga nakomelingen toevoer, de sambe serie, want soms een kies den dat schrift jakom. Want later werd maar schrift bij onti. Ja. Ja toch? Dus wat hermengeling kon voor jullie bem ser minanga dati dem chin dat komit samen im luku soms maar de goinwa libina lek tu dibre libina also. Des maar meine maar sade fet of sade san of de fadom. Im lukken bu in de libif nengre of soms idee na relatie maar iwan barik mota ino sapsang chara san goscoin. Kan de jubidisma benchier dif me of omgekeerd of alle den soort sandati, maar wel libi denk de desma de na krutu den de continu in botsing. Alle den soort sandati. Maar de abaf je moro hebben fara, want die me kisa boskop in 92, dan fosmo kisa boskop dan wan jong op chindrem in Rotterdam, taki midren taki tronkoon in Rotterdam. Maar adre moro langa ma dat da oben sabik barakwansan. Maar tenat mi bigisma dali bi mi basi de apadi kweki mi amade. Dus de alasan me pus godoro dat den begin volg. Den begin make me bereid me voor dat bepaalde sani. En het is iets van jaren onderzoek voorgezet voor toe koningin adoro. Lukudens mano de moralibi. Maar de ben sorry met dat die zo uit. Op bepaald moment je rekens heeft dat je kon zo dusdanig situatie dat je denkt dat na dis den profeet bij mek me te gado bente en den go do so. Want dan je praat van je los zoals aan op. Maar alle den san biedt de aan en de oplossing komt. O sen go naar Afrika, sen tek saubem sen tik soms, mek contact soms, tak soms aan asma. Sen go sen kom fiti nanga yeye,
volg a route telek oefen ala den sroto pe waka fa do nanga saunom do. Want dat belangrijk en ook om sa yo do maar vooral sa you no moet do. Want om een groep go na ofesi, maar den ook do disi. Om een trakondre go to, maar het is niet rekend geweest en de Afrikaan sabi en de taken toe. Dus daarom denseref de heel enthousiast nanga apis dis want na awan pisi denseref danga kuno. Dus denseref trasma gok ba fu pura. Asan dis probeer ala fasi en no go den go maar den go moro furu op one tour. Trouwens go den go na Elmina den go Dusani den go maar gerecht fu pur afjofjo den no doen. En nu pas zit iedereen tak na dis bemupsa. Dis ulate na. Maar Sranam bleek ook toevoeg op Amoro Biji geestelijk bagage pak dis aan. En dat de man sabi, de Afrikaan sabi. En wat ik rakondre no ap yeye, of abi yeye fasima, u hoor als aan het meest bewaard. Im luku dak Sranam kwa yeye, we schiet tap trouwang. Sowieso. En na wa apart klik confadon toe. If je look den nengere voor de Amerikaan, de Guyana, de eilanden, die vergelijken aan de Srana. Ondanks ook moeten verschillende prijzen. Maar als samenstelling is toch een beetje anders. Je look dat fini. We zijn apart. Eigenlijk na het tros me kan dat ook verfijn. Ja, ik moet eerlijk. We hebben dat mee. Maar apisi voor afjofjo. Ino kan verwachten dat hij je prani dan je prani grong dan te je poti sabatik na inda tego da je shitaki na bana opokondrape. Ano kan deso tak sondri no waskring tek ba uroko na grom da je weer amoro mooi pak tap je crossi de gawan face ano abuan bu effect. Dus zou nom verwacht die taki afjofjo die meki door ubijiwa na Afrika controle pot drape yeye na gado behou want dit is echt een kwestie yeye na gado so no bon mekeng taki tide da je verwacht die tak den chinsan kong ondanks is het tak trouwens we wera das no trouwens ontwikkel en disi maar je staat kwasan de dine klop want een bepaalde geestelijke reinheid no de een bepaalde kring no de want taitang tussen uno luku de meeste de studer konto wan pisi bruya eka mindri abijis masandrape en iedereen richt na bere na disi na dati en daarom teras ons maitaki me dumam na bigba maar na so wang at don dipi zo'n bere op diep geestelijk tori. Zo'n bere diep moro trabere no bende zo echt in een spirituele wereld. Maar de man bende echt in dape aman dong echt zwaar. Sang aboskopu kono taki fu ude aman komba kalik wan tsunami overu. Niet wel wan tsunami do kombene. Wa aantal jaren voor direct batsboom. Maar geleidelijk aan dat in. Unafiere moro taki serasu kisip chinja dan 80% yo yeref taki HD je sakap de onhandelbaar baga dat ap cheko in een maatschappij bijna je kan tak zeker die setrong want top crimineel of efano dati anga ouders bijna bulibino de of nooit elibi mas no fen kolokuno mas don dat de sanat ka roko baka dat wan rusko over grote lijnen en hij kon een gemeenschap jaso to wel libitu. Ten goede, hij kon die stranen, maar ook kon som menita nengere gezelschap na grond tapu ten goede. Want wanneer doan sani voor Ramon of strana dit efadon gewoon internationaal. Dat aan niveau dat hij amai go fadon. Fio de muspuru, anoang chinsani, anoang makkelijk taak. Daarom in Awaka in de jaren, dan leg den contacten. De beste voor, temtak beste echt bidjo man bidji man bidji basi voor buskondre. Ook dat schrijft me kisi door afjofjo san dekban hou mindri, me kis kritiek voor. Sma zij nou verwachten even. Tak zij de je benader buskondre, lo buskondre toen si. Die de doe konja zo, u kolek desman heel loba award, maar lek voor bidjis ma beta ku kolek nenge. So de ben sabotun, u kolek blakamang, blakabba. Ab di lowe kong basi kamo ler mitaki no sabi
di lowe ko nga prati ko mbaka katibo no usabi taki adati na marwina adat na seramaka adat na foto adat na para mana teben kong ide au di ala de wetman en so ide wang ja toch dus ano kan de zo notak die asandis moest comfortabel de scheep de manga wansi het zou ook niet goed zijn, het zou ook niet werken. Daarom biji tops kopstukken in ding die atori die chagade dus de upoten kongba an akabra an ringe kondre kabra die leimi fu asandisi uit mi passei die asan kong die mi cha eerste woord dim chago dim teide ma wan teken die mishi en wan teken die comfort na mi bigis ma zeker dan a eerste basi of den bigi basi bashada di a fadon tap en kindi di reka man grap man mindri be misref skrechi dak ma sa ipsa no jaso na manta e teide trawantaki a biadia a wan boy ma asan fe bigis ma controle a torda tak nata asan dat we wachti en toen utika man breed na ngatra moro bigi kopstukken na de mindri en a deso taki de man u forum een totaal groep na de man maar te pura fio na Afrika er zo bon bigi na Suriname maar Suriname heb je nog niks te doen we gaan of den kopstuk voor de Inji want de man dat mis van a yeye jaben vang op dan de Injo gweme aan auto dan a rituele horpe de Injo PI lever u geestelijk baka in vrijheid die den jam af Afrika en dan ununanga de Afrikaan le tu vrienden op pour amofo te tusma trobi dis drie na prati man des de injo da mindri na te de do dati da u vrij voor do den san so wandu want da pour afio fianga ding en den stem to dat don den shi anootzaak en do wasu pour tu uno was den pura ini maar atrapising sai kom dan Auroko bigi eigenlijk na Suriname want in Suriname zijn kunu eigenlijk godoro want tijdens alloe dan op bepaald moment bepaalde groepen in het binnenland zullen tevreden en dan smasambe lowe de beki serbaka. Ja. Nou een pis nou een bigi fio. Dan pas u frif kompur dat nanga ding. En alleen to dat taki en de ma erkennen toe. En ding sama kanga au kansi anga den srefi. Da fio pura de ma bumbigi trobi teno. If is attack de ma fayanga kroiti. Terwijl Sani doe samen met de San die eigenlijk no kan na eigenlijk de no mag den serefi. Para makanga sama ka abentu. Mata wai nanga aluku. Ala de ma ab de feita. Manana awang soort Sani tego na. Fu verraad nanga seri nanga disi. Dus dan ala den san dati a groep o draai komba ka daarom wap ma fu de man to mindri. En to u doe den san dati dan mis na mindri foto bepaalde san sana einde. Automatisch dat e waipuru. Want trasani. Atori mi taken da pena radio is jam mi dek mi kan taken to. Look atori fort. A de dede di fadon da pe. Apis burudu dat nanga pistor dat wordt steeds weer misbruikt. Sommige bouwers trasma nosabi. En we firme nanga de nabestaanden sowieso. Maar je ziet dat de bouwers even gebruiken. Nou, want die moest trekken recht wel lezen. Want feit is broeder van Dondape. En dit is nou op de gelegenheid in een niveau die ze voor krinden soort standaard poort op Suriname. En dan je begint je want trabloei. En dat met dat je aan het doen die delecte was praten dat amare stak ifesi kring. Maar geleidelijk aan Suriname ook in want trapisi. En kan de mino confoltoyen, if mino confoltoyen mi pje kon doen of mi gramching. En mami aba o a genoeg doen na weet dat die mipje of migrantje kom morobung uit de bus wat dit betreft. Maar dit is nog doen en waarlijk nou een fio, want is op moment tegenwerken aan stuiting ook is in Asandisi. Terwijl helemaal mensen die op ons lijken kan verstaan en je onmakkelijk en ook vreedzaam dit bedoeld is. Toch je kies knokken naar deze onnozele toestanden, dwarsbomen, maar minom joku voor het grotendeels werkt iedereen mee, alles mij verstaan mee. En samoro mooi baka. Den trabrada die no jesu in Suriname, den die staan yang Japanese. Den schreef loof apis disi tu. Amoro bigi wan baka, want u abenja nanga de wet brada foja. Omdat feit is afu strana itanja.
En adoti ab wammatu. Maar de wetman, mis feidrein, daar waar je toe. If je doet zaken aan ding, san fi kai go vast toe. Ook den begrijp atori. Voor een geestelijke ordening. Dus, unom yoko kies je en we proberen set a pis disi. Het is een kwestie van doorbijten, usaptaka no bo makkelijk. En het vergt heel veel. En Samine begrijp, if me ben daar wan say dat we trasma ben de bezig aan disi. Dan me no bo accent ak ma of vallen aan. Me bo luku per abisteun van nodig, of tenminste advies. Daarmee zou het werken. Want une actie nou ons ma money, den bitten toe aan, maar une actie mo nanga den sandati, den taki te no man dubung inom dogri. Maar itak wan Sandy Jones, itak abroeder die vader naar voort. Je begrijpt de nabestaanden, maar soms maar de bewust gebruik als niet zo. Dan kogo overal een fraud en ook chinso broeder vader, no tide broeder vader voort. Nee. Na broeder presi en if me tegi tori fu voort kan de opoja so tega osino wanyang. Maar een politiekerwijs als een misbruik en dat ook nou een pijnig geen ding den wan die den maar die last libi dape den geest. Omdat bedenk verwacht je oplossingen kon, was aan ekoting, dat is het tactisch, wordt het ook misbruikt. Maar natuurlijk, samsa dape, une keurboen tesma dede. Sowieso in een keurboen. Maar in chasan heeft ala toesei. En te manchen in ala toesei, dan ik kan chawang lusukona mindri. En adesso ini a religie fu winti, want taki de, facterm taki, sekere zuma na brovo na dan carrière. Dat want taki, alles aan na voor pisting. Niks is blijvend. Dat ook toe den vergissing, de missie, nanga den, danga dis sa ooit in sranang, suma leti, suma na leti. Maar het moet ook tot het verleden gaan behoren. Omdat ik kan Libi, you kan Libi, a Libi mus Libi ganga fesi, maar alleen voor luku ganga baka, ik kan sap fem ganga fesi. Dat na Libi. Ja, je moet zo. If you no luku ganga baka, you no man ganga fesi. Im Libi ganga fesi, maar if you no luku ganga baka, you no ganga fesi. Oké, en sang wano ichara boskopukong wo gona Ghana, fugo doan tu ritueel drape, dat ook mop of Ghana, dat we kon gona serenang? Nee, voor Ghana, dan we kon naar Holland. Oh, oké. En dan we kon poeren jazz toe, op een bepaalde fase, dat met een op Chintori, heel groot. En jazz naar Ghana Togo, dat op een bepaalde programma doen we werk af, te de ritueel safu afjofjo. En dan 3 pre-oji derape, wang banya susalaku enzovoorts. Na Elmina sei en uplenji kumasi fu pre-obia dape. Obia in alle vormen. Uplenji na a derde pre dat uplen na Voltaren. Voltaren dape uplen fu pre ala kondre. Omdat dape na a foto a gebied pe ap ala den gewoon te sranang. Desma ala sanif den typisch sranang baka. Dus dape da wodu al pri ala kondre. En baka to badrape efasan waka succesvol, want altijd im aba if. Zou hoop dan osaka kona tata en oanji de srana manja vooral het beste dat ze ooit hebben gehad. En dan oanji want totaal biji perijaso, baka to pour ala sanjaso en us make a zegen af nana kejamang. Dus mus do janga sa en bij zijn toevoeden wet bradafu, dat wanjiwa enorme prejaso. En tata uno tan so langa, baka dat we sakagwa seranang, en dat we guanga seji, en togo dorin ataki, dat yoshita heel wat sanikong utegemoet in apis disi. Geestelijk, en u roko doran fubeng G-vorm aan de sandati. Want te iere metakso, de nomerike alasan michisi, dan alek famosas benkis ala den boskopo? Ja, ewang. Want mi a kabradanga mi, na mi palein, maar te so wan sanotaki dan aanwezigheid de waf den sessie de a de vastgelegd, per de ondervraging
En in Amerika te den Jackie vooral binnenland te ondervraag waar je dat je er even mee grapt dat je ook moet er onderuit. En je even wat je want ja je die one kan kiezen en ook moet er onderuit. Het systeem deed daar om dat te toestaan. We plan voor bakal ook moeten naar Holland dan we saka kong nasranang en dat we leveren a resultaat bakaji a president. Om op de hoogte voor attorneys. Dus dat we leveren resultaat bakataki luku uchasranang a piskring uchakong. Mi miswan pistonet din bewangonen tapu. Want bepaalde boskopu die mi ben sabi of mi bigisma in asrekaf mi dat ben sheng. Dan smart tejaso kisi sanobe sap next fatori en dat is net een mantor die a vraga fu atordis mus seti dan trasma kis adreng en so ikan dak apesol kawan pe mi konshi dak ma fast ma kan dren so wansan das mai so shimi tu in a aksi pe wan bepaalde sani esori tak luku dat mus de so pe akis bepaalde ning lukum kan bepaalde nenja tu die upas de santu de conchita kwa fraga onsta a fraga fator disi en te it saba betekenis isha fraga mi denk no pas ne fraga mek ja druk ja naar Holland mi denk doit kan sorwe even want asan ticket chinting voor men vind alles aan uit sa e betekent sang want mi wang no be man kotak de yeye uroko makan ja traje trasma kistring en den ben kalek alleen konami en dat ben mi consacratro want soms je twijfel lekker bis mij prasera no low yellow en if je denkt zo trasma denki maar je soort a controle je vragen toch oké dus en abe uitleg abe fasie van abe wit vragen dan een gele driehoek dat in een driehoek wan bonde omgekeerd na loktu en atori dat mi betaka eerste to sam takanga den biji basi na kubus kondre die appa jompo grap mi hori and abondat an wans won boma abondati fos mi ben konta papis disi since mi a 17 di den ser kamikon den bijisma daar ben tak over a sanis ben ko uit voor muziek ba taki met tijden dat mi op een maand dan of mi op een maand dan met dat mi dream vriend is de neti ja isab den bijisma fosi taki konja boy say dream ba kapchimbo yang alo mas donja tegi mi dan met het parat mi drentak mi mota Afrika ik kom mi de no bon ma bon rutu sorga lok te virga gron toen den pour ala trap chinengre dape taki tapi mo for no konja so mis da mi dren den verteru precies sei dren dan me shitaki me a bon konasranang ma mi de mi dren rutu na loktu dan abom de kande wang strompal hoogte so fugrong dan mi fadong mota inabong ma dim fado na mi troan fouru wanting fouru dan mi wan sei free broko da laatste woord dat die me tegen den fu mi wan sei free broko dan wan san bar nam tapu en later den ko leg mi uit fami rutu fami dukong en sanabong en abon dat de bekend na bakabusi abong sa egro nanga e rutu na loktu e viri na grong en alas manumata katori. Wan trapisi se sang meki buskondre en vooral den Saramacane Sven tutaki na. Hij klopt dat hij akande wa yeye di de tapu michara boskopu en tika leiden da inasani. I abi dan dat na de sade mai leg hier uit. Want de mai checken san onafhankelijk toe. Dat de leg uit taki ibabens ma di belowe dat de be meka obi afgwe. Maar de nobe manka obiaf kombaka. Fu chadengwe. Maar de babdens ma di dami dik so foto nanga de lowe man en dat ben de den baka bus nengre. De man be ap ala tobia gwe nanga kon no den gwe go trong doro bus kondre of sang. Daarom de kan den baka bus nengre. Want ze waren vlak hier achter het bos. Abra sei Domborg guden sei dapi. Dapi na rorak baka busi. En daar hebben ze gevochten tot 10 jaar na slavernij de befit etanga regeringslichaam omdat de nobe vertrouwt. Maar ab moro biji concentratie en pe ala obia panya insranang na bakabusi rorak efi aksi bus kondre min sot wando tegi asem tori dape obia panya want te bari fu before na tapsena bus kondre nou aksi tak ma peik moto
sana obia do a shubino so adongo. Obia nok mota Brasili na den pres dat kong na foto. Obia moto na foto gwa buskondre. En te je lowe, betekent dat na zij anuman kisi dat uiteki, no man tek alasan mee nooit. En het geheim toe je gwe, heel licht bepak. Dus no man verplaats je boom. Dus, afusan gwe na tapsei, maar santang. En vooral bakabusi santang. Foto's is santang. Want foto na bakker mat fusani. Maar je moet het maar weten. De man die gwe, een nadeel dat de nomeka obiaf draaibaka. Door situaties den kong, ateng na situaties den kong, moksi baka foto. Maar intussen tussen agwe, ateng fu gwe na nga kom baka, so mensen kom sa. Bijvoorbeeld de man die bij ser baka, na kunu bij onsta. Want soms, nasma die be meka obiaji kan de meki lowe igwe ibe man tabu si overleef, dan nasma dat die chin kan de kiser baka. Isabe fino sabi. In geval de man be chiri toe, want in bepaald sani, de man be pot ede lek bewijs. Dus, alla den san dati e wege shwarmi an wam ching tori fudu. Maar alles, sam mi edu nou, mi ben kan ontwijking, maar abo kom je deur te staan, dat mi sabi. Bepaalde san june ontwijk. Maar eigenlijk, je poti ede na penchi, fu wamoro biji wini kande. Ja toch? En in het wordt je niet in dank afgenomen, maar dat aan een punt zijn lukutu. Je hebt een doel, er is ook een bedoeling met jou via amoro biji wang. Via gado. Dus dat is de one troost alvast. Tramahal omesan aan, en daarmee actie, zeiden mine gotaptori, in een jere mi furu in asandisi, ano de tu nodig, mi bigis mano ef de bendal libi, en dat dem tra bigi wang fubus kondre tei mi tu, mi nom go ini nodeloze discussie. Maar te wan tak den tori disi, en na dip kabratorim sabi, sa boom geschiedenis fu winti. En dat, te usap dat bunda, achterhaal je het hele geschiedenis in a bakrabuku, 10 maal moro boom verfijn, 100 maal moro boom. Want na adje story den pot dape de meeste. Dan, te wan tak den tor di sangami, dan mo bigi aksidi taki, is taki is sabop same tak jalo. De tegi mi sumana den kochampa munengre. Tegi mi sumana den morisi kotonengre. Tegi mi sumana den papatonengre. En te manjim den drie dat ira kan ook kan go ina materi pchunso, fu waka go miti apiswaf of yo disi. En minogo in tak miogo leg uit sanasang, maar te tak bijvoorbeeld papatonengre. So men is man sap tak para uploaden nengre tu. De man die lowe fu para ma den talet inabusi de be mek obia en de nobegwe. Te no de waka drape. Geestelijk. Dat de kar den papato nengre. Te yo duwan san na para doti ma ino saba nendis fu kari beji yo dweng ma alfas anu up 100%. Yo sab beji des ma dis onse in ekis pasi. Daarom para tori e waka tranga ina nga yorka. Alasanif para na luwangu na nga yorka. Enough de Basi Ramon, ja. umus luka ting. Ja. Mi ba ak mi no an koti mo fo na ngala lespechi. No mo i abwan ting futai de arki mang o ting awroko o bijing en o ting prakseri fu bana nga awroko disi. Uno kara ting is heel binnenkort. We doen een schets tussen 2 en 4 maanden. Maar het is heel binnenkort, tussen 2 en 4 maanden. Maar mi denk kan de over 2-3 weken is mij hier officieel. En in Agodisi, je abismasan kan sluiten aan in Sranang in een vlucht. En Jana Schiphol, maar voor Holland, die want go in, die desma dat na wan tour, maar die unu na wan messi. We gaan een top team voor Akata Moxie, Buskondre Inji, alasma. En we gaan met alles mee. En in een tour toe kon je zo proberen voor stasma in minst one day we op een open dag, die alasma die op one auto, voor soso. Ja dan, a krachtig zo go tek drapen, want na ons aan we go eis op. Een vrijheid, een geestelijke kracht in alle forsheid zo kan eisen. In de ruimste zin. En dat je kiesbaka, is op ome je die defo stok die no kom of die ne ontplooinasma. Alla den san dat we go oterecht. En min tijden dat je attacke go boom, mis de ne shi of jere voorsani. Yo jere trasma furu di ap furu taki di na soso taki, ma unde euroko na euroko en buroko mane taki.
Maar met dem sma laptop den komende tijd, hoe of wat. Vooral temi doro bakana saranang, dan... De sayere moro nyu Ja, sufi. mi baro bladini sekre. Wata pa yuru. Otu. Garantani basi maknak. If moro accident mi sakari. Ja, ampana yokodai. Niks te danken.